My people, when I dey talk say Nigeria no fit ever good, una go dey talk say na lie, Nigeria go good. Nothing wey be say go make Nigeria dey good. Even though all these presidential candidates wey dey shout up and down say Nigeria go be good, e no fit good. One of our rep minister, na him be this. This man wey be say wan burn all the whole world for him house, because now I hear say him pikin now don dey reach 30. 30 pikin and three wife. This man now wan build a whole nation for him own house. Na there he wan burn heaven and earth. He come burst out. Talk say this money policy wey be say CBN and Buhari dey do like this, say na wrong thing. He talk say for law, the constitution of Nigeria give senators say at least minimum you must get up to 50 to 70 million naira to take pay for mobilization or for transport for election, any election. He say president at least must get 1 billion. Now this one dey come from rep member. You are welcome to my show. I like my mother watch when they talk am. Na the video na him be this. Campaign to use. A member of the House of Representatives is expected by law to have not more than 70 million naira to conduct his elections and whatever, logistics and other things. 70 million naira. Cash. By law. Yes. A presidential candidate, for instance, needs to have how much? About 5 billion or 1 billion? 1 billion for presidential candidates. At least the law has provided for us the amount of money we need to oversee our election process. You need to pay your agents in the villages where you don't have ATM machines, in the villages where you don't have POS, in the villages where absolutely you don't have this new naira. So this is money that I require, that the law has permitted me to have 70 million naira as logistics for my election funding. I need to have this 70 million naira in hard copy. Yes. Yes, that's the law. I don't have it. That's the law. That is the position of the law. Is that not so? Yeah, let's stand up. And as I speak to you, I don't have it. Let's stand up. Which means if this policy continues this way, if the central bank fails to make available this amount of this money we need to fund our elections, definitely every candidate, no matter what party he belongs to, will be put at disadvantage. And don't forget the point I made as a partisan member, that the policy in itself is a policy that is apparently against the ruling APC, because Nigerians that are not happy will look at it as a policy of the government of the APC. This has placed us at disadvantage already. I cannot speak as a person here. I'm seated here in the capacity of being the chairman of this committee and to discuss only this matter under my jurisdiction. If you want to pick up that question, join me in the office. Maybe I can give you answers as a leader of the House of Representatives in that regard. But don't also forget, we have the, what do you call, the PIB, which already is in force. So virtually most of the parastatals or agencies that handle supply of fuel, PMS or whatever, are now private entities. My people, una don see am. Una don see wetin I dey talk. Abeg, bring am. Na you I wan follow talk for this video. You see, you know why? No be say I no get any issue with you sef. I no get any issue too much with you. But you see the constitution, na fraudulent constitution. 50 million naira, or say na im be the minimum. Na why una nothing wey dem go do, una go wan dey try dey rig election. Una, all this vote buying, everything. Wetin 50 million naira no be to just, na for wetin? 50 million naira, president 1 billion. This country no fit better if Nigeria no fit elect person. I dey talk am say our constitution na bad, very, very bad constitution. And then I dey see am wonder say, ah, Sowore, one, that Sowore presidential candidate dey talk say our constitution na fraudulent constitution. Say he go destroy am. I think na that kind person we suppose even elect, wey be say we go comot this constitution, bring another one. How be say, I no just understand. This country no fit better. My people, I dey tell una, but una go dey do everything una go dey do. This country no fit better. I mean, mo go straight to another news. Make sure you follow me because I do news like this every time. Thank you.